Kiwai ki konsulsi ru kalian jangan ai kublai ki baru ki medan hagal kapor ki pai ba e nadon pankran ki ar banta kabanta kabaning kong kanong kabanta kaba ai kublai ki shisha na kalian jogi kong kapati kabarang waisdam dona katinya yanti manobala ban mudur pai ba Jong Kashulong Parliamentary Constituency. Unay agad yung Kershan, kung to yangi, akilay po nakilay po rin tali. But hagan ka po, terpang yung pigi patba, Jong Muslim Constituency. Nakan mga hagi po, kiba manswa. Po mga banyakun, yung MLA election nang ni. Nakan mga nangayat, hanggang sulok, buwan bang ito, yanga. Noy ka ba sumunod kalong, Nakaway kaski, sigaway kaski. Adin jong MLA election, pada adin jong kenika MP election. Kawas no tanap kalong pun kita sedang beritu ya. Bat ngadas hukuman, bat ngadas no each shisha hadap kata. Ya kenika Muslim Constituency. Kabawat langam deu kosyong basa hande. Lain nadu kapor bangarai, banong ya kapati ba. Nanya kon na kenika Muslim Constituency. Ngai khun nang ni katam kita ba nakan mau ya kani Muslim Constituency kawin na ka blok ka rim tam hada jala jangi nadu khat khandai spa samrusa kalong kawin ki constituency ka bo bro lakir khu e shikat dei legi I patru kalong na kawin ki constituency ka basak din but dei ka tahi gawla panki yana namanga sham hante hapo namser panna shem ni ka kara kaba nangyang banyakun yung MLA election. But, agado kating yakun, don ki chaka ki mga marway. Don ki bre ki banga, ki ba putsaw nga. Isan ay ito candidate jong ka BPP. Yakun election marway. Ang election marway. Dan rin ngo, what susan ay nga? Ang susan ay ilanti. Namayroon. Jingnang jingman jong constituency kada isang son. Baday na takadaw ngami syakmat. Kung utorang ba ubadan kajing snokit kli bat kajing isnay. Halaw jong kata kabangayan. Nga soong yung tarong susan ay yan. What susan ay yan nga. Nga ngami nagawin ta jong pi. Panginila ay. Kung takiya kismi kipor. San Hajar Sospa San Punrio. Vote House MLA election. Way ban ko'y pagkat. Baka ni MP election, kajing tersyan, kajang pigi pagpa, nakiway ki party ru, kalong sisa, kaya kabang asmo day, panganuan, ban ay kublay pi, dehoy, undang kentin, iya kaban kipagdagang, nagkamantajang pigi pagpa, panong, iya katakentin kabayag day, pat kata kajing ay kublay, kajong ikong party, panagalang kajonga. May pagyangi kanay ko kipagpa, habang niwan, kumat jong pi. Agari kajing ay kublay kajongi, kari kajing ay kublay, kabami na kata kadonot, kaba small kaben, kadonot, kaba ni kung kinangalam juga party, ni da small kaben haro kata-kata, ban yu yakipaipa, jongko Muslim Constituency, kiba haro mentadong kijaka kiba ngampat yok bandai, nai kiba ay yakajing kersan. Kubai shi kata kubai shi hajar mo yang tan shi hajaru mo terlai dia ni kata kajingai kubai nakaliang kajongi nakaliang kajonga nagamanta kajing kersan kajongpi ya kani kajingya danti kajongi ya kani kenamrim kajongi ke bangilawan ya kaban penso ya pi pat kabangiwan manterwa chapi ke papa pat pihak pedang ya kata kajing terwa kajongi Pat naman pa pipiyang, piyaya kajigkasan, bangandong usakwi ujongpi. Pirong kikenrat kijonga, pat kong usakwi, kong mangajukkan, agyabun kijaka. Kamrang kajonga kong usakwi kalong, tang bangan usakwi hok. Kamrang jonga kalong, tang bangan lehok. Nagamanta, pan mentoy mapi kikenrat. Mo,
Natrai kata kau piang tam, pakata kade kabat day tam, nagamanta jong usakri. Dia kata kade kabata kabani kom. Kabar patuni patba. Kajingjot jong the voice of the people party. Agane ke MP election. Kalong kajingjot jong upatbahi. Persya ya kabamsa. Persya ya katakan mau katakan lenti kabalai lam ini syakal lenti jong kajingkermen. Aga bapi pila syam ya karai ramba. Penang labiang ya katakan lenti kabalai lam ini. Lang bakir kisan po entas sampo arti kisnam balaya. Galanti kabangin tut shano warpoy. Galanti kababuk yo paipa. Kabalabu ya gajat penriu. Ya gajala aga jing kordet kaba I sangsot panpai. Pat day kajing rai ramba kajong pi. Pan shem ya kata rai ramba. Pan ino ya galanti. Pan priang ya galanti. Kapag voice of the people party kagdon panterwapi. Bagada kalanti kalon aga dol jong kajing ijngai kajongi. Ya kaban penyem pat panpen bahapat pat panpen kajor. Kata kade kalanti kabangin yalam ya kajat penriu. Nangi sekilai po kisopo kisampos nem kibanwan. Kung kinong yalam jaga paki yem kwa syo bangin I. Pakistan ki banwan kini kisnam ke bakum mga mapingi mat nanta kat siya magipay ngim ur gilanya nagalong hata pulut nagalong hata pagkapya nagalong agarap karyang hata lunti kasikin hata kat siya ngipay tang kisike mano bakwa bagin ya yakan ikajuk si kajuk lanti ngim kwa Panyam kwa o padbaru bagi kon dikti ki jong nga jong pi kiru kinya jaga nega juk si ka juk kalti dai nomor kata wiso pan ai khoble bi ki padba babla pyang ya ga nega lanti ka bangi pani ka lanti shakalawe ka badan ka jikruben aka kata kade ka banin kom ka ba kwa on kalong bi ki padba ba pila po ya ga ding shanya hani Kung kinongalam, hata party hi borok away. Kipay pa mo kay kabaju jah kalong breu man breu hi kalong. Bagi kwa no banyo I panyo no yuso kumto hi. Hata state kajong I kabapulap away kinong slong kinay kinong rep. Kung kinong rep nangit become snow to kambaha kamshay. Ngimla banyo man kat yuso tang masay na siya bagi bet menta nya bet menta usabay ngimla banyo na man so la say tang kam support dai naman kata kati galanti ka mapilayan paninyo man kat yo tau so jom ni usabay ubagi kong kapati nila bet agi jingmat kijing perkat kijang pi on kam support pansay utau so Henry, kat pangidang ya to nilong kibaya up, nilong kibaya siya. Kung mapigin ng rap kibasoto, pan kahit yung sok kasimpo, pan kahit yung tau sok, tan kam pan pek pan suma, pan daw stu sambay mapilabet ustang pan spek mo kabakiong, tan kam pan rap yakitiki nyut kinyer, iba persang pan cepat yung to. Kung talang kuat lebih, yai sya, pat yai le, pat kani kalanti, aga jingelam jong voice of the people party. Wakwa no aka kumto, leng ke bayai sya. Kan sampai ke por tu pat ba, pan nanong ipi, kanum slam kapor kan sawan, aga bangin sayok ken, banyak I, yau tau so, nasi ke bang jemtip, langin yok yang menkait tangwangat dikena. Bagi kuan git siu ke jongi genyo ban kret yo tau so namar bengi ngila bet yu sabai baba uso ubaba on sami pai baba et sa way pat ka kwa ban kren abang ayan kaleng sodom ay ka mga I hagani ki pon
kong sing konsensi berkiwe-kiwe kijaka. Kawai kaba niya kendo hagini kismi. Pagkata kalong kajing jelay jong new drugs. Kajing jelay jong drugs kaleng sodom. Siya ublay ngawan si Jakram. Dan iparlok kibawan na po mau kerwati ang ba. Uniyo drugs tiyo ba isyar kay haru kata-kata. Baik baba nakot pat na kuntu ini. Kani kadai katma. Para siya ya kani kajis niyo kablarong hagit liwing jong kibabun. Pat nganong ipi habadong ku drugs. Kadong ro sa kiway-kiway kajis niyo kibami. Kaya manin ngay kendo iway kansula hantay po boy CFC boy rempong. Kaba ikran siya pan kajing jaleru jong HIV pat AIDS hakali ka jala ka jong